kita akan membahas tentang sambungan las. Bahasa Inggrisnya welding joint. Ya, apa aja nih yang bakalan dibahas? Yang jelas tentang sambungan las, tentang sambungan-sambungan las dan perhitungan kekuatannya. Ya, udah kalau stop narasi kalau ya, dalam video ini kita akan membahas tentang sambungan las. Bahasa Inggrisnya welding joint. Ya, apa aja nih yang bakalan dibahas? Yang jelas tentang sambungan las, tentang sambungan-sambungan las dan perhitungan kekuatannya. Oke. Selanjutnya, jenis sambungan las. Ada dua jenis sambungan las, yaitu lap joint atau fillet joint dan butt joint. Apakah itu lap joint? Nah, lap joint ini adalah sambungan yang diperoleh dengan pelapisan plat dan kemudian mengolah sisi dari plat. Bagian penampang fillet atau sambungan las tipis mendekati triangular bentuk segitiga. Sambungan fillet bentuknya seperti pada gambar 5.1 A, B, dan C. Oke, butt joint. Butt joint diperoleh dengan menempatkan sisi plat seperti ditunjukkan pada gambar 5.2. Dalam pengelasan butt, sisi plat tidak memerlukan kemiringan jika ketebalan plat kurang dari 5 mm. Jika tebal plat dalam 5 mm sampai 12,5 mm, maka sisi yang dimiringkan berbentuk alur V atau U pada kedua sisi. Nah, ini nih ada gambar 5.2 sambungan las butt joint. Jenis lain sambungan las dapat dilihat pada gambar 5.3 di bawah ini. Yang A ada corner joint, B edge joint, dan C T-joint. Oke, selanjutnya kita langsung ke kekuatan sambungan las fillet melintang. Untuk menentukan kekuatan sambungan las, diasumsikan bahwa bagian fillet adalah segitiga ABC. Luas minimum las diberikan dengan hasil dari tebal dan panjang las. Keterangannya adalah T sama dengan tebal leher, S sama dengan ukuran las atau sama dengan tebal plat, dan L sama dengan panjang las. Ketebalan leher T sama dengan S kali sin 45 derajat sama dengan 0,707 kali S. Luas minimum las atau leher adalah A sama dengan T dikali L sama dengan 0,707 S kali L. Kekuatan tarik sambungan las P sama dengan 0,707 kali S kali L kali tegangan geser. Kekuatan tarik sambungan fillet ganda P sama dengan 2,0707 kali S kali L kali tegangan geser T sama dengan 1,414 kali S kali L tegangan geser T. Selanjutnya, kasus khusus sambungan las fillet. A. Las fillet melingkar dikenai torsi, yaitu batang silinder yang dihubungkan ke plat kaku pada fillet seperti pada gambar. Selanjutnya, keterangan. D sama dengan diameter batang, R sama dengan radius batang, S sama dengan ukuran las, T sama dengan tebal leher, J sama dengan momen inersia polar pada bagian las, yaitu P dikali R dikali D pangkat 3/4. Kita mengetahui bahwa tegangan geser untuk material adalah tau sama dengan torsi dikali radius per momen inersia, yaitu
torsi dikali diameter per 2 dibagi momen inersia sama dengan torsi dikali 2 dikali diameter per 2 dibagi pi dikali tebal leher dikali diameter pangkat 3 per 4 sama dengan 2 dikali torsi dibagi pi dikali tebal leher dikali diameter pangkat 2. Dan tegangan minimumnya adalah tau max sama dengan 2 dikali torsi dibagi pi dikali 0,707 dikali S dikali D kuadrat sama dengan 2,83 dikali torsi dibagi pi dikali S dikali D kuadrat. Las fillet melingkar yang dikenai momen bending. Keterangan D sama dengan diameter batang, M sama dengan momen bending pada batang, S sama dengan ukuran las, T sama dengan tebal leher, Z sama dengan section modulus dari bagian las sama dengan pi kali T kali D kuadrat per 4. Lalu rumusnya, tegangan bending maksimum sama dengan 4M per M dikali 0,707 SXD kuadrat sama dengan 5. Tegangan bending terjadi pada bidang horizontal sepanjang las fillet. Tegangan bending maksimum terjadi pada leher las dengan sudut 45 derajat dari bidang horizontal. Panjang leher T sama dengan S kali sin 45 derajat sama dengan 0,707 kali S. Dan tegangan bending maksimum adalah tegangan bending maksimum sama dengan 4M per M kali 0,707 S kali D kuadrat sama dengan 5,66 M per Pi kali S kali D kuadrat. Las fillet memanjang yang dikenai beban torsi. Keterangan T besar sama dengan torsi yang bekerja pada plat vertikal, L sama dengan panjang las, S sama dengan ukuran las, T kecil sama dengan tebal leher, J sama dengan momen inersia polar dari bagian las sama dengan 2 kali T dikali T pangkat 3 per 12 sama dengan T dikali T pangkat 2 per 6 untuk dua sisi las. Variasi tegangan geser adalah sama dengan variasi tegangan normal sepanjang L dari balok yang dikenai bending murni. Tegangan geser menjadi T sama dengan T dikali 1/2 per T kecil dikali L pangkat 3 per 6 sama dengan 3T per T kecil dikali T pangkat 3. Tegangan geser maksimum terjadi pada leher, yaitu T maksimum sama dengan 3T per 0,707 S kali T kuadrat plus 4,242 T per S kali T kuadrat. Kekuatan sambungan butt joint. Sambungan butt dirancang untuk tarik dan tekan. Dalam butt joint, panjang ukuran las adalah sama dengan tebal leher yang sama dengan tebal plat. Kekuatan tarik butt joint atau single V atau square butt joint P sama dengan T kali L kali to T 5 dikurang 9, di mana L adalah panjang las yang secara umum sama dengan lebar plat. Dan kekuatan tarik double V butt joint adalah P sama dengan T
T1 plus T2 dikali L dikali tegangan tarik 5 dikurangi 10. Sebagai catatan bahwa ukuran las bisa lebih besar daripada ketebalan plat, tetapi dapat juga lebih kecil. Tabel berikut menyajikan ukuran las minimum las yang dapat direkomendasikan. Oke, lanjut. Nah, beban eksentris sambungan las. Beban eksentris dapat terjadi pada sambungan las dengan berbagai cara. Ketika tegangan geser dan tegangan bending secara simultan terjadi pada sambungan, maka tegangan maksimum menjadi, di sini ada rumusnya ya. Lihat, tegangan normal maksimum sama dengan tegangan bending per 2 tambah setengah akar tegangan bending kuadrat plus 4 T kuadrat. Ya, sekarang kita lihat ada rumus tegangan geser maksimum. Kita lihat ya, T max sama dengan setengah akar tegangan bending kuadrat plus 4T. Nah, kita lihat sini dimana lambang tegangan bending itu seperti ini ya, dan tegangan geser itu seperti ini. Langsung ke contoh soal. Sebuah plat lebar 100 mm dan tebal 10 mm dilas dengan plat lain secara las fillet sejajar ganda atau double parallel fillet weld. Plat dikenai beban statis 80 kN. Tentukan panjang las jika tegangan geser yang diizinkan dalam las tidak melebihi 55 MPa. Oke, langsung ke penyelesaiannya aja. Lihat, diketahui lebar sama dengan 100 mm, tebal 10 mm, beban maksimum 80 kN, dan tegangan 55 MPa. Misalkan L panjang las dan S ukuran las, sama dengan tebal platnya sama dengan 10 mm ya. Kita mengetahui bahwa beban maksimum yang dibawa plat untuk double parallel fillet weld atau P pada persamaan adalah, nah kita lihat, kita masuk ini langsung 80 kali 10 pangkat 3 sama dengan 1,414 kali S kali L kali T. Nah, S kali L kali T ini langsung dimasukin ya. Jadi sama dengan 1,414 kali 10 kali L kali 55 sama dengan 778 L. L sama dengan 80 kali 10 pangkat 3 per 778 sama dengan 103 mm. Tambahkan 12,5 mm untuk mengawali dan mengakhiri las, sehingga panjang las total adalah 103 tambah 12,5 sama dengan 113,5 mm.